Malɛ, Wadwas. Malɛ, malɛ. Ci wee cak ŋuan dɔɔr, ci duŋ ko̱o̱r, ko wee bɛc kɔr, loŋ in ka jɛ kara ma diŋ buɔɔr. Wut ɛnɔ mɔrɛ wac kuël ka̱a̱ŋ ɣɔ̱ɔ̱ŋ ɛn can ca wac ram ba. Bia kɛ mal kä manuɔrä, walɛ cäŋ kä jɛn, cäŋ kä 19 kä pay in ŋuandiɛn ruɔ̱n 2025, ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dup. La no̱ŋ jɛ thuk läri kä Manuɔr Dial TV. Ba yaŋ guɔ̱ɔ̱r kä bä ruac kɛ gua̱a̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ cɛ bi jɔ̱ɔ̱ny ruac ɛlɔ̱ŋ kä mi nhɔk jɛ yɔɔpä, bi wä liɛŋ kɛ ɣöö cɛ bi lɔ go̱r yɔɔpä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi raan lɛ bi nyɔk kɛ thiec gua̱a̱th mɛ kuɛ la yɛn a bä bi thiec yɔɔp badu. Dɔ̱ŋ mi ci ben kɛ jɔak bi ŋä bi thiec ɣöö nɛnɛ garɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛŋu mi cu wä. Tɛth lɔcdä kɛ yɛn wä diaal bi muɔ̱n kɛɛliw. Guɔ̱ɔ̱r ɛŋä ce̱tkɛ tin kɔn canɛ ŋa̱c kä social media. Kä canɛ kɛ liŋ bä kä gua̱ndan ni ci bay dhɔk gɔk kui̱ ruac gua̱ndan kä mi kɔn lääri kɔn kɛ pek ruɔ̱n waŋdan kä kɔn wanɛ kä Africa. A pek thiaŋ kä Australia, wäär kä North America. Ɛn walɛ kä SPLM-IO, ɛn tekä Wunkur kä Pinyikaŋ County. Cɛ nɛy tin kɔn ti la cueerä kɔn la criminal kɔn la nyieny kɛ naath ni SPDF tekɛ juɔc raar kä Wunkur Payam kä Pinyikaŋ County. Lakin tekɛ kɛl mi dɔ̱ŋ tekɛ confusion kä nɛy tin diaal tin kɔn tin tiar kɛ ko̱r ko wec mɔ cɔal Wunkur ɔ, jɛn tekɛ border Ruweng kɛnɛ Pinyikaŋ County. Ci nɛy ti ŋuan ba gɔr Ruweng kui̱ mi kä kui̱ mɛ Pinyikaŋ County. Kɔn nɛy ti kɔn ŋäc nɛ area mɔ kiɛ mɛp dhɔaar mɔ. Jɛn ciɛ Ruweng ɛ dhɔr mi la cɔal i̱ Pinyikaŋ County, ɛ Payam kä Pinyikaŋ County, lakin ca wä naŋ ɛ nɛy tin kɔn la pan rur kä Ruweng. Ca jɛ käp ɛn walɛ ɛ nɛy tin kɔn ti la freedom fighter, IO biba, cɛ wee inan la cɔal i̱ Wunkur Payam kä Ruweng. Cɛ jɛ käp ɛn walɛ kɛ gua̱r wun waŋ ɛnan. Nɛmɛ ɛ lär nhiam canɛ jɛ liŋ nan kä canɛ jɛ nɛn kä social media kɛ kɛn kɔn go̱r kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ mi ciɛ liŋ bä bikɛ bi liŋ kä TV ni kun diaal tin kɔn kiɛ page Nuäär tin kɔn la ruac kɛ ɣöö lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn thuɔ̱k dee ka jɛ kä kɛ ciɛ kɛ mi dɔ̱ŋ te nɛ yɛ. Nɔmɔ a kɛl mi dɔ̱ŋ bia ŋa̱c yɛ Nuäär kɔn tin la common news kiɛ käm nɛy kɛ lärɛ. Kɛ Manuɔr Dial TV ɛnan in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär ɛn dɔ̱diɛn ɛ rɛwdɛ. Ala dee ni tëë kɔn diaal tëë ci cop kä Lil Kuaŋ Ɔlɛ ca kɛ jiök ɛ nɛy tin kɔn ti la bo̱th kɛ dee ni Puɔl Naŋ kɛnɛ nɛɛkɛ diaal ɛnan la kum mi nan ti nhiam. Kɛ bil pam ɛn ɣöö nɛnɛ cia bi ben Bor kiɛ kä Pibor. Bia loc kä Akoba ba rem ni yɛ kɛ naath kɛ ɣöö bia loc kä Akoba. Min ca kulɛ lar kɛn jɛ mɛnɛ nɛ. Ca jɛ lar kɛn gɔaa kɔn ci nɛy bi loc kä Akoba puɔ̱nydɛ. A ni mi ci Kiir kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ wanɛ yɛ gaa kɛ nɛy tin diaal kɔn tin te kä bil pam diaal. Cia gaatkun cia kɛ kɔŋ jɔl kɛ nööŋ. Cikɛ ben kä kɔk kä Lil Kuaŋ Ɔlɛ bi nɛy kulɛ loc kä Akoba. Mi kän yɛn kɛ nööŋ ci nɛy bi loc jɔk. Nyakɛ jɛ kɛ li̱eŋ ca lar kɛn ɣöö nɛnɛ kɔn ci nɛy bi wä kä Akoba kɔn nɛy kɔn pay kään juc. Ko kɛ garä tëë kɔn tëë juɔckɛ tëë ci tha̱a̱ŋ yɛn nyieny pan kɛ tha̱a̱ŋ jäp ni gua̱a̱rdan kän kɛ ni cop. Ca kɛ yoc jiök kuɛ nyuurä wanɔ bia loc kä Akoba ba dee ba rial kä mi bi wä kä yɛ bia wä loc kä Akoba County bia wä nyɔk kɛ loc thi̱n. Ci kɛn a lar inɛ. Ca lar a kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ci nɛy jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛy loc kä Akoba. Ani mi ci Kiir kɛnɛ Puɔl Naŋ kɛ wanɛ yɛ gak kɛ Kuɔl Manyaŋ. Ca gaatkiɛn ca kɛ nööŋ ɛ wanɛ mɛ bi nɛy kulɛ bi ɣɔk ɛ kɛɛl kɛ kɔn ca nɛy bi ɛ na̱k kɛ kulɛ wä ki̱n. Nɔmɔ ɛ mi ca lar ɛ dee ni tin kɔn tëë ci kään kä Akoba tëë ca rɔ̱diɛn wä rialikä tëë ci cop kä Bɛy Bo̱o̱r ca riet ɛmɔ ca jɛ lar ɛ kɛn. Mi dɔ̱ŋ ti kɛ ŋäc thi̱n bä bia wä jek gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ la jek ilääri ku thi̱n. Nɛmɛ ram nan lät kɛɛl kɛ kɔ kä rɛy gärɔɔn wi̱ni mi cɛ bɛ läär tɔ̱tɔ̱ ca kä kam kɔ kä kɛn kɔn go̱n nɛy kɛ wä bia kɛ liŋ. Läär ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ la luik kä bɛ la cum. Bɛ la luik kä bɛ la cum. Kä nɛmɛ diɛw jɛ däär la diɔ̱ɔ̱k luik kä yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä TV dun ŋuan ɛmɛ mɛ kɔ la ruac ɛ thi̱n. Mi lueek ɣän nɛ ala kɔn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tɛɛkɛ kɛɛl mia̱a̱ kän kɔn ni ŋa̱c inɛ kä bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ga̱a̱c. Täämɛ nyuuthdan a duuk ɣöö i̱ min ci nɛy luäŋ kɛ jiäk i̱ jɛ mɛn. Kar cɛ bɛc bɛc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ kɛ ɣän mi dɔ̱ŋ kän yɛ kulɛ ŋɔ̱ŋ ɣän ci puɔ̱nydɛ cɛ bɛc kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔr ni̱ni ti diaal ti kɔr path ëëdan ɛ dɔ̱ŋ ca juac kä social media ta̱a̱ guic. Ɛmɛ ca ruac ɛn ɛ tɛn ɣän guic ta̱a̱ guic bä. Guɛc ɣän nyin kɔn diaal ɛ kɔn nɛy ti diaal ɛ kɔn ɛ tek pec kiɛ ta̱a̱ dan ɛ dɔ̱ŋ tɛ̈r kɛn ɛ ko̱r. Kɔn ɛ ŋu mi canɛ mɛ tɔt ɛ canɛ jɛ dɔ̱ŋ canɛ jɛ ni mäc kiɛ canɛ jɛ ni ŋu banɛ käny raar kɛ kɛ banɛ na jiöt tin yi nɛy kɛ jiɛ kɛn ti. Ɛŋu bi kɔn luɔk ɔ kä kɔ kɔn nɛy tin kɔn la nɛy tin ŋa̱c kɛn lat mi ciɛ kɛn nɔmɔ. Ciɛ dec ni ca ja go̱r kɛ kɛn dec mi ca yi ŋi̱eec ɛ gɔaa cɛ ja go̱r ɛ ɣöö mi naan in bɛ lat. Ɛ la duun mi naan in cɛ jiɛ cɛ ja go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ nyuɔth naath. Yɛn gaar kɔ ti dec ni tɔ̱tɔ̱ tin kɔn ku yɛn kuak la jiäk bia kɛ nyuɔth nyuɔth naath. Mɛ nyuuth yɛn kɛ naath ku yɛn ni jɛ ciɛ dɔ̱ŋ mi gɔaa kɛ bi dɔ̱ŋ bia tekɛ bi na tekɛ tɛth lɔaac kɛ yɛ kä ɣöö nɛnɛ dan a wä kä yɛ. Pi̱n ni a yɛ yɔ bɛ rɔɔdɛ wä luɔc yɛ. Min bɛ rɔɔdɛ luɔc yɛ kɛ jɛ jɛ mɛn in ɛ gaar ka freedom fighter a iwä bi ba liɛŋ mi a wanɛ mɛ. Min bɛ rɔɔdɛ luɔc yɛ kɛ jɛ jɛ mɛn in ɛ. Ji̱n mi ci mi naan in lätdi mi naan in kulɛ tɛɛr ko̱o̱r kiɛ juɔc in raar mi ci nyuɔth jɛ mi juɔc ji̱ jɛ mɛn. La wɛ lät gua̱a̱th in naan ji̱ jɛ thi̱n in nɔmɔ ji̱ jɛ wenit. Min go̱o̱r jɛ bä inyɔ lui̱k kɛ jɛ ga̱a̱r. Kɛ ɣöö kɔn banɛ loni mɛ tɔn yan jɛ kɛ dey banɛ kɛ nyuɔth na kɛ mäc banɛ kɛ nyuɔth na. Tin kɔn tin go̱o̱r kɛ ɣöö ba nyuɔth na kɛ ti kɔn a ɣaar kɛ ni kɛ kɛ kɛ. Ciɛ kɛ thɔr biɛlikiɛn ciɛ kɛ ŋunikiɛn ti kɔn go̱o̱r kɛ nyuɔth kɛ kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r ca tɛɛr puc ci kuɔkiɛn ci kɛ duɔth. Nɔmɔ la di spokesperson bä kɛnɛ kɛnɛ iri kɔn tiar ko̱r ko̱r tekɛ kɛ moral. Gua̱a̱th ɛnan no̱o̱ŋ i̱ duun thi̱n ku mac dul no̱o̱ŋ thi̱n kɛnɛ dɔɔdu ɛŋu nyuuth jɛ naath kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu nyuuth jɛ mɔ. Mi guur jɛ biɛ nyuɔth naath kɛ jɛ ɛŋu. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mi nɛn yɛn ɛ connection ni jɛn cärɛ ta̱a̱ na nɔŋ tekɛ räl pua̱ny ran kɛɛliw. Räl pua̱ny ran ɛmɛ kɛn diaal. Wi̱c kɔn kɛɛl a wä nɛnɛ ma ciɛ te tet kɛ ta̱a̱dɛ te ciök kɛ ta̱a̱diɛn kä puɔ̱ny ɔ tɛ ta̱a̱dɛ kɛn diaal rom kɛ. Kɛn diaal rom kɛ rom nan rom kɛ kɛ ɛ jɛn ta̱a̱ nan nɔŋ tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nyin kɛ diaal rom kɛ nɛnɛ kɛ diaal. Anar ma mi ci duɔl lɛl ɛ ca ŋa̱c. Ba gua̱n an jɔc thi̱n ba dhil go̱o̱r ka känɔ mɔ kä ɣä mi guic yɛnɛ yɛnɛ i̱ diaal guɛy ŋä ti wanɛ mɛ. Bia jɛ nhɔk ɛn ɣöö nɛnɛ ka nɔmɔ. A rɔɔdɛ cɛ lɛ nyɔk ɛ tuɔɔk yɛn freedom fighter ni diaal ti la ciɛ ma̱a̱r kɔ diaal tin kɔn ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r. Cuɔr gua̱n an no̱o̱ŋ yɛn dɔɔkdun thi̱n no̱o̱ŋ yɛn macdun thi̱n cuɔr jɛ lat. A ku ŋuɔɔk kɛ mɔ walɛ mɛ kɛnɛ mɛ ca̱ŋ yɛn dan ɛ ci wä. Ŋuäŋni yɛn kɛ thɔr biɛlikiɛn kɔn cia ɣaar wuliri ni kiɛn di bab ni kiɛn wec nan cia kä joc thi̱n bia ŋuäŋ rɛydɛ bia thur bia thɔr biɛlikiɛn thur kɔn cia ɣaar. Enough. Gɔaa kɛ kɔn ɛmɔ kä gɔaa kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Lakin gua̱n a no̱ŋ yɛn dɔɔdun thi̱n kɛ ŋunikun cuarɛ kɛ nyuuth na nyinkun. Bi na lät jɔɔdun kä diaal bi na lät jɔɔdun kɛ ba gua̱diɛn go̱r. Bi na lät jɔɔdun okay ba yɛ cu moc kɛ ta̱a̱ mia̱th thi̱n ba yɛ wec ɛlɛ ba gua̱n an te yɛn thi̱n ba moc kɛ dec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi dhiaadɛ kɛ ɣöö ca ŋa̱c wee ta̱cɛ kɛ buɔ̱m tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ wee palɛ kä ga̱a̱r. Wuni lim nɛ yɛ kɔn ji̱ social media la ruac ti. Ma la nɛ ya luee ɣɔɔ gaa tɔ̱tɔ̱ cuarɛ kɛ go̱o̱rɛ wee bia kä la̱t. Kɔn ŋäc nɛ ta̱a̱ thir yɛn nan lɛt thi̱n. Kä go̱o̱rɛ jɛ wee nɛ ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛ. Bia dhil nyuɔ̱th naath ciɛ muɔɔr i̱ wee gaa nɛ mɛ ca guaak kɛ kɔn wee dee jɛ dhil la̱t. Kä ɣä dee jiök kä wee nɛ lui̱k ɛmɛ a la diɔ̱kdiɛn kɛ ɣän cä lui̱k kä rɛw. Kɛ tuk runä kɛnɛ ruɔ̱n ëëdan ɛ ci wä kɛ jɛ ruac mi ciɛ kɛnɛ mɔ. A tɛm ba nyɔk kɛ mat thi̱n. Nɛmɛ ɛmɛ nan dɔ̱ŋ bä lueek ni yɛ mi ŋuandiɛn. Tɛkɛ thut ti jäl kä ɣöö nɛnɛ. Mal mi di lɔŋ jal kɛ biɛl malɛ. Tɛkɛ thut ti jäl inɛnɛ. Gar tin kɔn te rɛy lɔkä kɛɛliw rɛy lɔkä mi nan la dee nan te kä Walgak kɛ Waat kɛ Pieri kɛ Muɔtɔt kɛ Yuay. Kɛnɛ cikɛ nyuur cikɛ jiɛɛn wäkɛ kä wi̱i̱ mɔ la cuali Cuil. Cuil Payam kä Nyirol County. Ya, ɣän tɛkɛ mi tɔt mi dɔ̱ŋ bä lar thi̱n. Thilɛ mi di̱t mi bä nyuɔth yɛ thi̱n, lakin kɔn ji̱ man Nuäärä kɔn a go̱rä dee kɛ kɔn te nɛy kɛ raan rɛy lɔkä. Te nɛy go̱rä dee mi wä nɛy wä ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö mi naan lɛ rɔɔdɛ ɛ jɛn. Bi nɛy lar yɛ kä social media ɣöö dee yɛ mɔ puc jɛn tɛth ɛ piny wɛɛkɛ. Min ŋäcnɛ yɛ gɔaa dee in tɔ̱tɔ̱ kɛn ca kä woc puc gaatkiɛn nɛy dee in kɔn la mut pa̱a̱ yiëëdiɛn ca di̱t ɛ ca woc. Kä woc nan woc kɛ jɛ go̱r kɛn go̱r nɛnɛ bikɛ bä ben kä Kööbä. Ca woc ni Bo̱o̱r. Min nan ŋäcnɛ yɛ ɣöö bikɛ wä ben nɛnɛ kɛ Kööbä, bikɛ wä ben nɛnɛ kɛ ben Bo̱o̱r, bikɛ ben kä Kööbä. Nɛmɛ jäl kɛ piny ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn jäl ɛ bɛ wä kä Cuil thɔŋ mi nɔmɔ te na kɛ päth da̱ŋ rɛw lat ɛ dɛn ni mëë dan ɛ ca rɛy lɔkä käp. Tekɛ kä ɣöö bikɛ wä kä Cuil. Kä mi dan lo̱kɛ kä Cuil jɛ mɛnɛ nɛ. Cuil lo̱kɛ caap ti kɔn ci wi̱ny wut ti luɔk thi̱n ɛ UN. Ɛnan ti thi̱n. Kɛn ca jɛ go̱o̱r nɛy diaal ɛ kä li̱w kɛ buɔth gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n kä nɛy diaal ɛ kä luɔk kä area dan tekɛ thi̱n. Kä juɔc kɛn kɛ tiet ɛ kɛn kɛn caap. Nɔmɔ dara kum. A ruac mi ciɛ kɛn nɔmɔ a kɔn a go̱rä dɛ mi wä nɛy a wä jiɛ a gɔaa bi nɛy detail i̱ diaal bi nɛy kɛ kam yɛ kä social media dan wan kiɛ kä TV. Mäni ji̱ ram mɔ dɔ̱diɛn mɔ tekɛ page mɔ bä mɛ dɔ̱ŋ ŋi̱cɛ mɔ ley ni ɛ naath a gɔaa kä social media bi na ruac thi̱n. Kɔn nɛy ti kɔn tekɛ naath kä gɔrɔn wanɛ mɛ bi nɛy ruac kɛ nɛy tin kɔn ti la lɛt kɛɛl kɛ kɔ kä man Nuäärä bi nɛy mi naan lɛ rɔɔdɛ kä piny kɛɛliw rɛy lɔkä kɛ ɣöö dee go̱o̱r ɣöö bɛ wä kä Cuil kɛ ɣöö bɛ nɛy ti kɔn la muɔth ni kɔn bɛ kɔ wä duay mac. Bi nɛy ɛ la̱r yɛ ɛ ɣöö nɛmɛ tuɔɔk ɛ kui̱ kɛ duɔɔp ɛmɛnɛ. Nɛmɛ mi dɔ̱ŋ dee nyɔk kɛ käm yɛ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ kɛ ko̱r. Nɛ kɔn tin diaal tin kɔn tin te kä Central Equatoria, wä ni kä Western Equatoria, wä kä Eastern Equatoria, gɔwkɛ kɛnɛ thi̱n tin kɔn lat kɛn kɛ cakɛ bi report kɛ ɣöö mi kän jɔɔy kiɛ ka̱n ni nɛn ca bi la̱r yɛ, lakin wäkɛ gɔw kɛ ŋa̱rä kɔn. Wäkɛ gɔw kä ŋa̱rä kɔn. Dhɔl ɛ ti tin kɔn in te kä Panjak ca lat mi di̱t ni jɛn ca jɛ lat ɛ kɛn kɛ kui̱ kä mi nan dɔ̱ŋ ci kɛn ɛ lat. Kɔn guɔ̱ɔ̱r nɛ ni mi nan in go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ luäŋ. Ji̱ ram mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö nɛnɛ dɔɔdu ŋi̱i̱c gua̱n a no̱o̱ŋ yɛ thi̱n cu jɛ lär gar mi kän ben kɔɔru. Kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ adu ni kɔn ti ŋuan. Ɣän ɛn täämɛ gat man tɔt kiɛ gat man di dɔ̱ŋ dee jiök kɔn inɛ rɔɔdɛ jɛ ŋuan ŋuan mi nɛ kɛ jɛ gua̱a̱mɛ. Ŋäc yɛ di yɔpɛ jiɛn bɛ kum wä jiök nɛnɛ wärɛ gat riaal rɔ̱diɛn jɛ duɔ̱ɔ̱r. A la reality ti ca kɔn kɔak kɛ wä kɛnɛ ŋäc kɔn kɛ wä kɛnɛ kɔn ɛ kɔak kɛ Yecu. Ca kɔn kɔak kɛ kɛ nyɔk kɛ gar kɔn. Mi ci wel kut amuɔl a lar wä mi la rɔɔdɛ jɛ mɛn bɛ wä tään. Bɛ wä luɔc ji̱ a riɛw mi ciɛ kɛn ɛmɔ. Dee lar kä wä nɛnɛ tiɛnɛ jɛ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci ca lat ɛ kɛn. Min dɔ̱diɛn, tɛth lɔcdan dɛr wä kä gaat kɔn ni kɔn ca rɔ̱diɛn declare tëë jɛy kä United Front ɛn bo̱th kɛ ɛ Malɔŋ Awan ɛ wä cikɛ ben kä IO Freedom Fighter ɛn bo̱th kɛ ɛ Doctor Machar ɛn ku gatdan ni Doctor Wiyet kuɛ ilɛ käp ɛn tämɛ la acting. Wee cikɛ ben kä kɔn ci nɛy ɛmɔ welcome kɔn ɛ irin diaal kɔn la SPLM-IO Freedom Fighter amäni kɔn supporter ni diaal kɛ movement kɛɛliw cɛ yɛ welcome. Kɛl inan in gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛl in gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ku banɛ nɛ kɔn la siasin banɛ kɛ kulɛ kɔn jɔl kɛ guec. La raan ɛ wen ɛnɛ duunda ciɛ duɔɔr kɛ ja̱a̱ŋ. Kä täämɛ ŋa ŋa̱rä kɔn mi can wee guic kɔn kɛ la wä raar rɔɔdɛ ri̱n ni kɛ wee jiök yɛ ji̱n i̱ ji̱n Nuäär. Kä movement nan kä party dɛ mi nan tɛth. Tɛnɛ jiök yɛn ɛ ti kɔn ci ben kä kɔn walɛ kä SPLM-IO yɛn jɛ rɔ lat kɔn kɛ dee dun kɛɛl. Kar ci nɛ yɛ moc kɛ tɛ yɛ mi di̱i̱t lɔŋ. Ci nɛ yɛ moc tɛ yɛ mi di̱i̱t. Dee jiök kä wä nɛnɛ kɛ Man Nuäärä TV ɛ ɣöö bia kɛ mal. Bia ben nyuur kä party dun. Kuɛ South Sudan kuɛ jɛ liberate. Kuɛ jɛ kam raar. Regime change kuɛ jɛ lat kɛɛl yɛn diaal tɛ̈rɛ jɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä nɛnɛ. Tin kɔn mɛt kɛ naath. Bia go̱o̱rɛ wä nɛnɛ cikɛ bia kɛn. Tin kɔn mɛt kɛ naath cuɔr go̱o̱rɛ kɛ wee cikɛ bia kɛn thok Nuäärä ba liŋ nɛy ti go̱o̱r ba liŋ bɛc ɛ ram mi dɔ̱ŋ kui̱ thok naath. Tin kɔn mɛt kɛ naath jakä kɛ cikɛ la kɛn. Tin kɔn jakä naath kä gɔw jakä kɛ thuɔɔk. Kuɛ ji̱n mi bi̱i̱ kɛ dɔ̱ŋ lɔcdu ciek kɛ gaat kɔn kɔn a lɔcdiɛn dɔ̱ŋ wä kɔn lo̱ŋ nɛy ɛ wen ɛnɛn tim kɛ do̱ra. Ji̱n mi tɛɛri wä tim kɛ do̱r. Ɛ ji̱n wur. Kä ji̱n mi ci ko̱r ci tɛɛrɛ kui̱ mi nan tɛɛri ɛ jɛ la liŋ yɛn ɛmɛ ci ŋak thiac, ci ŋak thiac, ci ŋak thiac. Kä kɔn canɛ dee mëë thil nɛy ti cam jiɛc. Kar yäŋ ni ja̱a̱ŋ mi nɛn kɔn kɛ wanɛ mɔ. Tekɛ kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ thuɔ̱k. Lakin thuɔ̱kdiɛn ca jak go̱r kɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba ka̱m raar nhiamdan wanɛ mɛ. Kua ila wa go̱r ɛ ɣöö ba kulɛ wä lat piny ɛ kɛn. Ku tɛk kɛl mi banɛ ŋa̱c tɛk kɛ nyam mi la cuali nyam mi la ruac kä Canada. Kan mi dan la ruacɛ lat tëk diaal ɛ kɔn te la nyinkiɛn kɛ ɣöö göl ɣöö kɛn mi dan ɛ latkɛ. Ɛ tɛm yan wee guic kɔn ɛ tɛm ja̱a̱nikä. Ca thokdɛ ca di̱i̱l ɛ kɛn ca jiö la ci nɛ go̱r wee bi wä ka affairs tin kɔn la nyin ja̱a̱ni. Ɛ nɛ in lot kɛn lat ɛmɔ kɛ ɣöö ŋäc ɛ thuɔ̱k. Garɛ kɔn kɔ̱kiɛn kɔn bä ka ruac in täämɛ lo̱kɛ kɛ lakin. Ji̱n mi laar thuɔ̱k rɛy wecdun kɛ South Sudan ɛ wecdan kɛɛl kɔn diaal mi laar thuɔ̱k. Bi jɛ dhil go̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bi ɛ nyuɔ̱th naar rɛy nath ɣöö nɛmɛ ɛ jɛ nan la thuɔ̱k. A kɛɛl ɛn ɛmɔ. Min dɔ̱diɛn ɛnan dee nyɔk kɛ mat thi̱n. Ala kɔn nɛy diaal ɛ ti tekɛ pec ti kɔn ji̱ pec ni diaal ɛ ti. Ma Nuɔrä TV ŋa ŋuɛn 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 kɔn diaal. Min tɛɛr kɔn ɛ ciɛ mi nan ku kɔn ɛ play kä social media ɛ kɛl. Ba nyɔk ɛ lo̱c kɔn ji̱ social media, kɔn social media ni diaal mi lat nɛ yɛ kɛ liw ɛ kɛl. A kɛl i̱di mi lat kɛ kui̱ mi lat kɛ Biɛl kä TV ma Nuɔrä, lat kɛ Dɛn Tɔŋ, lat kɛ Nyandɔw, lat kɛ Nyalel, lat kɛ Cieŋ Nɔa, lat kɛ Cal Thodiɛr, lat kɛ wur mi la cɔl i̱ Galuk Riat, lat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä tɔ diaal a tɔ̱ ti lat kɔn kɛ kɛn diaal. A kɛl. Lakin ti dee piny rɛydiɛn kɛ ti tɔt. Mi ca ji̱ jiöönɛ nɛ ji̱n ci mi gɔaa lat. Ji̱ ram mi ka̱n ji̱ jiök ɣöö thil mi gɔaa mi ci ni lat cuɛ guic ci ca mi gɔaa du ca jɛ nɛn nɛn kɛ jɛ ɣöö tɛm mi gɔaa mi lätdi. Lakin thuk ram kɛl kä ruaadɛ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ ti ri̱c cɛ kɛ dee luɔ̱ŋ kɛ mi kuɛk lar ɣöö tɛm mi gɔaa mi cia lat. Lakin min bä kulɛ go̱r jɛ mɛn inɛ. Ala social media danɛ mɛ kɛ liw mi ci wee wi̱i̱kɛ. Cɛ ri ram mi luk show gɔw ni tin tiani ti kɔn mi jäl kɛ. Mi jäl kɛ rɛy tupä rɛy lidä nɛnɛ kidɛ. Mi wee luk show kiɛn ci kul jal mi nan. Kä ca rɔ bar wi̱c jiaath. Mi ci wee bi̱i̱kɛ bɛ luk ci bo̱o̱thdiɛn. Ciɛ dee ŋic. Ci bo̱o̱thdiɛn ciɛ dee ŋic. A jɛ ta̱a̱ da̱a̱ tɛk kɔn dämɛ kɔn ji̱ social media. Mi la thuɔ̱k kä kɔ. Te ram kɛl kä yɛn i̱ kɔn la siasin diaal. Mi nan la thuɔ̱k kä kɔ. Ram nan in bo̱o̱th jɛ cia bi ŋi̱i̱c kä kɔ. But bia mi nan in la interest kä kɔn diaal bia jiɛ kɛl. Ɣän dee jiök kä ɣän ɛnɛ, wanɛ kɛ wä nhiam, kä yɛn ciɛ maarä kɔ ti kɔ̱kiɛn, guɔ̱ɔ̱rɛ kɛ kɛ nyin kɔ ti diaal ɛ ti, tɛkɛ duundɛ mi ci nhɔk, wer thi̱n biɛ liŋ kä biɛ lɛ ciɛɛr, biɛ go̱r wä ba lɔ wä liŋ ram mi dɔ̱diɛn. Ani ɣöö min dan bia go̱r kä ɣän ɛnɛ bia lath lät, bia lath lät yɛn i̱ tin kɔ la freedom fighter, ba lo̱c ɛ nyɔk ɛ nyɔk. Kɛ ɣän däm te nɛy ti ŋuan ti a gɔ̱ yɛn ɛ liɛŋ kɛ ɣä kɛn. Kä ya thok ruac kɛ ɣä mɛ ca yɛ liŋ. But ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛ mɛ lat ɛmɔ lɛŋu. Kɛ ciöt nan te kä pec cɔalɛ Man Nuɔrä TV. Min bä nyɔk kɛ lär yɛ kɛ thuɔ̱ŋ nɛnɛ te naath ɛ ɣöö nɛnɛ. Cuɔrɛ cu galam dun ɛmɛ gua̱n nan in kɔk yɛ thi̱n cu yɛ lär na. Cɛ galam nɛnɛ dee jiök kɔ a yɛ kɛ thuk in diɛn. Cɛ bi lar ji̱. The same like you, mäni ji̱n bä nɔba. Go̱o̱rɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Ciɛ bi nhɔk a ɣöö nɛnɛ bi duun mi nan tekɛ ji̱ bi gua̱n a no̱o̱ŋ yɛ thi̱n bi yɛ dhil lar. Riɛt ɛmɔ jɛ riɛt bum ni jɛn kä läär ti diaal ti kamɛ yet. Läär ɛn dɔ̱diɛn kä luɔc läär kɔn a ɣöö nɛy tin kɔn ca juɔc kä Akobo tëë ci ca kɔ wä kap piny a ɣöö bikɛ luɔc kä Akobo ca luny jɔw ca lo̱o̱k kɛn. Ca lar kɛn a ɣöö ilɛ ci gaat ni tin kɔn kap kɛn bil pam kɛn ni Jubɛ kɛɛliw cikɛ luny jɔk. Cikɛ ben kä kɔp in ɛ kulɛ bä wä kɛɛl. Ɛn ɛmɔ ca gaak waŋ kɛɛl ɛmɔ. Gaat kɔn ca wec nan la cɔal i̱ Wun ki Wun Kuur Payam, Wun Kuur Payam kä Panyikang County, ca kulɛ bä naŋ ɛ gaat i̱ Pan Ruur, cɔal i̱ Wun Kuur County, kui̱ mi kä Ruwɛŋ. Ca jɛ käp ɛ garä kɔn ɛn walɛ, nɔmɔ a kɔn päm mi ku ram wuur kɛ wuɔrɛ. Kɛ ɣöö freedom fighter yɛ wec wec ji̱. La ciɛ ku la wi̱el kɛ nɛnɛ. Cɛ di̱t la gat kiɛ la nɛy na a juuc ɛ bi cio̱kiɛn wi̱el nhial ciɛ kɛ mar wuɔr yɛ. Cu ku la yuat tekɛ nɛ. Mi ca juuc freedom fighter. Nɔmɔ kɛl. Lärä dɔ̱diɛn jɛ mɛnɛ nɛ. Lärä dɔ̱diɛn bɛ wä kä Gaŋdɔr Kiir. Gaŋdɔr Kiir cia lat mi diet cia lat. Lakin tëëkɛ kɛl mi a bä nyuɔ̱th nä. Gar nɛy ti kuec kɛ yɛ wee yɛn kɛ yɛ ŋa̱a̱ni. Päl na la yɛn a päl kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ti, ja̱a̱ŋ ŋɔɔk lual yak ti. La yɛn a päl kɛ yak päl kɛ 2013, yak päl kɛ 2015, 16, 17. Gua̱th a yɛn a loc ko̱o̱r, ga thim jiääm a ŋa̱c ɛ kɛn. Thilɛ mi jiääm ca ŋa̱c ɛ kɛn ti ti cual ŋɔɔk lual yak ti. Ŋɔɔk lual yak ti go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ca lat yɛ kɛ kɔr päthni tëë ci wä ɣöö. Garɛ kɔn min nä kɔn kä jak kɔn kä banɛ cuuc. Kɔn ji̱ Al Nil el Kubra ti garɛ kɛ ja̱ŋ thiäk kɛ dan gar. Nɛy tin jak ji̱ Joŋley kä cuc kɛ ja̱ŋ Buɔɔr kɛnɛ Tuic kɛ Luɔc kɛ Nyarwɛŋ. Nɛy ti kɔn jak ji̱ Upper Nile kɛ la Al Nil kä ɣöö bɛ cuuc kɛ ja̱ŋ ŋɔɔk. Ŋɔɔk lual a yak. Nɛy ti kɔn jak ji̱ Betiɔw diaal kä bikɛ cuuc kɛ ji̱ Ruwɛŋ kɛnɛ Abiɛmnɔ. Ti diaal ti gaar kɛ kɛn in kɔn jakɔ kɔn kɛ cuc ni ɛn ko̱r in dämɛ min jiäk kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Jɛ yɛ kɛn in kɔn la politician ni tin la ji̱ Al Nil kɛ kɛn kɔn kua thuŋ muɔt ca kulɔ luɔc kɔn ɛ kɛn kä te kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Ni jɔɔn mɔ banɛ bäl banɛ wä guiy ni ji̱ bar kɛ dhali kui̱ yiëër kɛ te kuäär tɛk kɛ kɛ. Kɛn in kɔn gɛ̈r kɛ na kä wen ɛnɛ na rɔ̱diɛn näk jakɛ Al Nil kä piɛl ko̱r in täämɛ. Kɛ ja̱ŋ thiäk kɛ dan. Kar this time ga yɛn ja̱ŋ thiäk kɛ dan nyuɔ̱th ni kɛ ɣöö yɛn cia la cia kän cikɛ yɛn i̱ ti kɔ wä kɔ. Gaŋ dɔr ki̱n nyuɔ̱th ni kɛ. Nɛ ti te kä Greater Lɔw bä nyuɔ̱th jɛ nɛɛkun. Pan gaŋ nyuɔ̱th bɛ nyuɔ̱th nɛɛkɛ. Ji̱ ben ciɛ wä ti ba nyuɔ̱th nɛɛkiɛn ciɛ mɛ ya tuɔɔk gar bulini. Wɛy jɛ cɛ tekɛ wi̱i̱. Mal mi gɔaa lɔŋ Teresa. Cɛ tekɛ wi̱i̱. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä nɛnɛ gaari nɛ gaa na gaa la muɔc kɛ duɔr pek. Duɔl la muɔc kɛ jɛ kɛ gup. Nɛ kɔn mi kuec kɛ jɛ kɔn ci wä kɛn ca kɔn kui̱ wä nhɔk kɔn kɛ. Kuɛ la kɔn ka päl banɛ wä ban ni Juba, banɛ wä ban ni Makal, banɛ wä ban ni Bor, banɛ wä ban ni ca jɛ ŋäc. Canɛ kɛ kui̱ wä nɛnɛ kɛn gul kɛ te pinydan kɛ kɛn in kɔn kua kɔl a ŋa̱r ŋa̱r. Ɣän ca ŋa̱c wä kɛn in kɔn ŋa̱r kɛ kɔn ŋa̱r. Ca ŋa̱c wä kɛn in kɔn ŋa̱r kɛ kɔn ŋa̱r. Ni ti kɔn te kä Al Nil, ja̱ŋ lual ŋɔk lual yak kɛ ŋɔk kɛ ja̱ŋ ti te kä Joŋley ti, kɛ ti te kä Ruwɛŋ kɛ kɛn in kɔn ŋa̱r kɛ kɔn ŋa̱r. Jakä gaat kɔn kɛn manä kɔn kɛ män kɔn kɛ ɣɔɔ kɔn kɛ juay kɔn jakä kɛ kɛ tekɛ cuŋä ni run. Kukɛ lɛ cäŋ la ɣöö nɛnɛ gɔw kɛ mun nan tekɛ thi̱n. Muɔ̱cnɛ jɛ go̱o̱nɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛn pa̱nykiɛn cikɛ bi cäŋ mar tam muɔ̱n yɛ kiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Ko̱t tɛ kɛl mi banɛ ti thi̱n kä kɛ. Guɛc jɛ mëëdan ci na yiëëth nɛ kɛ 2025 mëë nyieeny kɛ na wi̱i̱ ya̱a̱r. Nɛy diɛ kɔn ca wä nööŋ nɛ ka̱n ni nööŋ ni bar kɛ dhal gaar. Cuɔ naŋ ni ja̱a̱ŋ di kɔn te kä ŋɔk lual yak tɔ. Kɛ kɛn ɛ kɔn i̱ wä kula ɣaam ɛ jɛn kumɛ cuɛ kɛ moc kɛ mäc kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ cuɛ wä kä Nathɛr ɛ wa na dääkɛ. Ca nyɔk kɛ luɔ̱c in täämɛ kä Joŋley. Ja̱a̱ŋ ti kɔn nyieeny kɛ na dääk tëë kap kɛ rɛy lɔɔkä kɛn i̱ wä ni köpɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn kula ja̱a̱ŋ Joŋley pa̱nykiɛn. Ka nɛy rɔ banɛ kɛ kula pal ni di̱n täämɛ gaar mi nyan wä guic kɔn ni. Kɛnɛ yien tɔ dee kɔn kula pal ni di̱n täämɛ. Ma nan ma jɛn go̱o̱r jɛ wä kɔn dhatu ma banɛ dhil diel kɛ kɛ. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kä kɛ dhatu. Thilɛ kɔn daw dhatu kɛ bar kɛ dhal dee kɔn ŋuk kɛ jɛ. Ja̱ŋ bar kɛ dhal yan kɛ mɛ liŋ wä nɛ la bɔk ɛn täämɛ ja̱ŋ rum bɛ kän kɛ mɛ bɛ rɛy nuɔrä. A ba na bɛ yuan ma ja̱ŋ wa a wil kän kɛ mɛ ben kä ben tiw ba na bɛ duac mac. Gar ti kɔn la bɔk kɛ gar ti a tɔr kɔn wan ɣɔw ti kɔn ti la wur kɛn bäth kɛ ɣɔɔkiɛn kamdiɛn kɛ bul. Ci na lɛ ruac thin tɔr kɔ kɛ ji̱ ɣɔw tɔrɔ. Duŋ ɛ jɛ la lat kɛ kɛn ɛ wä ba bi go̱r ɣɔɔ kɔn ɛ kɛn. Bikɛ rɔ bar bik ŋuɛ̈ni kɔn lɔ wä ba ɣɔɔkiɛn ɛ go̱r. Ni ɛn ɔm dee na ruac thin di dee yuac cap kärɔɔdiɛn. Lakin ba kɛ kula ɣaam ba kɛ moc kɛ wulid ni kɛ moc di dit. Kua gaat kɔn kɛn manä kɔn kɛ dɔŋ kɔn ciɛm yan ɛn tämɛ kɔn ji̱ Al Nil ɛn tämɛ. Kui̱dan ɛmɛ kä Greater Nathɛr, kä Greater Jikäny, Eastern Nuer Jikäny, kä Greater Lɔw, kä Greater Pangak, te kɔn kɛ gat mi tɔt. Run da̱rɛ wä ti te kɔn gat mi tɔt pay dam mi tëë. Ciɛ te kɔn kɛ duaŋ mi tɔt, ciɛ te kɔn kɛ duaŋ mi tëë. Thilɛ kɛn tɔt kä kɔn. Ɛ dieu ti wen ɛnɛ kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ thiäk kɛ dan kɛ kɛn jakɛ dɔŋ kɔn kɛn män kɔn kɔn dap bec. Jakɛ kɛn kä wen ɛnɛ bi gat kiɛn bikɛ li̱w. Banɛ kulɛ biɛt i̱ di̱t thi̱n inɔ. Kä ɣä ji̱n gaŋ dɔr ki̱i̱r. Ti ri te rɛy kɔk ni ti wanɛ mɛ ti riaar rɔ diɛ la wanɛ thilɛ wä. Gaŋ mi nan gaŋ ni guiy ni nɛy tin kɔn pen kɛ män kɔn dap. Pen kɛ juay kɔn wä bikɛ dony. Pen kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn, pen kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn wä nɛ bikɛ jal bikɛ la dɔŋ ti gɔw. Dɔŋ gua̱ndɔɔŋnikiɛn kɛn mänkiɛn ka dap gua̱n a wanɔ. Guiy ni jɛ the same kä yɛn in kɔn te kä Greater Lɔw. Sorry. The same kä yɛn ɛ ti kɔn dɔ̱ŋ guɛc ɛ. Kä yɛn ɛ kɔn te Greater Lɔw bä kaman. Ɛ nyɔk bia dhil guic bä nɔmɔ. Kɛ ci man ran cɛ bä tɔ̱ i̱ dueel. Gua̱n ɛ tɔ̱ ɛ luaak. Gatda ɛ gɔ̱rä. Bɛl ka ciɛŋnä. Kä ji̱n ɔn thilɛ guur ca guur nä kɛn ca dhɔr waŋ. Thilɛ ji̱ cieŋ mi dap. Thilɛ ji̱ juac ti thilɛ ji̱ bɛl pi̱i̱th. Thilɛ guur mi te luaadɛ. Gat niɛŋ kɔn dee yɛn ɛ guic ga̱rɛ. Gaŋ dɔr ki̱i̱r yɛn ɛ ga̱rɛ kɔn pay rɔ̱diɛn cɔl lo̱ŋ Lɔw Ja̱ŋ. Nɛy tɔ̱ dee yɛn kɛ guic nɛy kɔn ɛ ŋa̱r kɛ kɔn ŋa̱r kɛ kɛn ji̱ thiäk kɛ dan ɣän. Cä rɔ mat ga̱rɛ Nyabor jiökni. Kum raan lät kɛ kɛn ciɛ thuɔ̱k. Ka dunan ni mɛ ga kɔn gar Freedom Fighter ga mɛ la nɛy la wa mamɛ siasin ɛnɛ ciɛ dunan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ ga cɛ tɛmɛ ciɛ gäy thin nɔm cɛ yɛ go̱r ruac. Cɛ yɛ go̱r ruac. Kuɔn ja̱ŋ bɛ ben ba dun nä guur kɛn muɔr mi ciɛ dun wun ŋula nä gat kɛn ciɛ kɛ ram mi di̱i̱t. Mi ciɛ dun nath kɛ kɛ why? Ciɛ thuɔɔk ruac mɛ gaar kɔn cuɔr rɔ da̱ŋ kaŋ. Kumɛ wanɛ wee jɛ ram nan bi wä rul jath thi̱n gɔlɛ ci kɔn kɔn. Nan rɔ dan gua̱n nan ba wä rul ram bi käp wee yɔ. Bɛ wä rul, bɛ wä rul, bɛ rul nan bɛ wä rul nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ ja̱a̱ŋ bɛ wä jɛ. Ja̱a̱ŋ ji̱ ram mi kui̱ kɛ ji̱ la wer kä Clubhouse ni bi tin kɔn lat kɛ kɛn bi kɛ wä liŋ. Tin kɔn la lat kɛ Clubhouse South Sudan ciɛ mɛ dee kɔn bɛ ca kɔn bɛ naŋ. Mi thuɔ̱ɔ̱n ala na lɔrɔ thil mi bi kɔn, thil mi bi kɔn luɔth thi̱n kɛɛl. Ko ti kɔn lat kɛ Clubhouse mi cikɛ liŋ la high blood pressure gakɛ du la bɛ rɔɔd bɛ rim nhial kalas. Yɔ bi na rɔ bɛ kaŋ wanɛ mɛ gaari kɛnɛ kɛnɛ kɔn kɛnɛ kɔn ma kɛ nak kɛ muɔr kɛnɛ guur. Kɛnɛ kɔn kɛ duɔ̱p in diɛn. Nɔ kɛn cikɛ nɛɛkä. Cikɛ nɛɛkä ni mɛ nɛn yɛn la ka ruacɛ wanɛ mɔ mɛ lar kɛ uncle ba ŋi̱i̱r at ilat ɛ luk dee nɔ. Mɔ mi la ruacɛ wanɛ kä social media nuɛr kɔ la raan ɛ wee yɛn cɛ jiɛn bɛ thok ŋuɔ̱t ɛ ku lɔ luɔc na ca lat ni mɛ kui̱ raan ɛ. Ɛ man ɛ kiɛn ɛ kɛ luny jɔk yɔ̱ŋ ni ɛn tay dɔr kueeth ɛ liɛŋ kɔn ɛ ruac wanɛ mɛ cä ŋi̱i̱ pan ɛ jɛ. Mi wä kɔ ben ɛ ja̱a̱ŋ bɔk ɛ kum naan man ɛn gua̱n man jathin kɛn ɛ gaatkɛ. Ba päl ɛ kɛn. Ba kɔŋ nän kɛ dhɔaat wä kän ɛ kɛn ɛ ŋa̱c. Pa tuut kɔn duŋ jiääk. Ɛ la jɛ rɔ lan ɛ käp wa̱a̱t ɛ la tuut na ko̱r ɛ lɔkä nɛ mëë yi ja̱a̱ŋ wäkä laŋ kɛn. Kɛ ɣöö gua̱n len ɛ cuɔ nä. Ni ɛn kɛn gaarä tin ja̱a̱ŋ kul ben jɛ kɛɛl kä jɛn kuäär nan kul jal kɛɛl kɛ. Kɛ ɣöö gua̱n len ɛ nɛ yuɔl lɔ jiök kudun lɔ kuny. The same kä tay dɔr ba lɛt kä jɛ soon. Mi wɛ kän ɛ thilɛ ɛ wee nhɔk kui̱ wee bikɛ dhil bɛ. Ti ti kɛ ti kui̱ kɛ ni kɛ kɛn nɛ kɔn kɔn ruac. So ɛn dee lar yɛ gɔaa wä nɛnɛ, kɔn cuɔ̱ŋnɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ŋäc kɔnɛ. Ti ti kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ go̱rɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bä, kɛn go̱rɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bä kam yɛ. Nɛ kɔn diaal dee lar kɛ wä nɛnɛ gɔwkɛ nɛy ti kɔn tekä Greater Lɔw gɔwkɛ, nɛy ti kɔn tekä Eastern Nuer Jikäny gɔwkɛ, Jibentiu gɔwkɛ. Nɛ kɔn kä Greater Pangak Kakoor, cɛ kɛ Pangak County, Kakoor, jɛn canɛ nɛn, ca lat ɛ kɛn, canɛ jɛ nɛn kä Wunkuur, ca pa̱a̱th ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, banɛ guic ni duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bia kɛ ben liŋ. Ɣän wur mi la cɔal i̱, la cɔal kɛ jɛ Joseph kɛ thok gaat ni Western Nuer, ba wä Joseph Minytuil. Joseph Minytuil ja liɛŋä nɛ ɣöö go̱o̱rä wä kuɛy mi ci advance team nɛ ya liŋ nan advance team nɛ cɛ cop. Kä Bentiu. Mi bɛ kulɛ cop walɛ kiɛ bɛ cop run mamaru kä guɛy jɛ run dɔ̱ŋ bɛ wä. Ja liɛpɛ nä kɛ ɣöö go̱o̱rä jɛ kɛ ɣöö jɛn gat nan gat la män ɣöö bi ji̱ Bentiu ba rɔ̱diɛn nä. Kɛ wur mi nööni tak kɛ riɛk dɔ̱ŋ nyɔk jɛ luc kä lɛr. Wur mi dee kɔn kui̱ wur mi go̱o̱r ɣöö bi ba nuɔ̱ɔ̱ri Bentiu ba bi nä. Duŋ la nakä ni dee yini bä därɛ gɔaa bä. Ba bi nä mäni mäni kɛn. Kɛnɛ itɔ dee yɛn a guic kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri. Nhɔkɛ ni ɣöö mi näkɛ mi kuul cäŋ yaw ɛ jɛn a nhɔkɛ kɛn. Ta̱a̱ kɛ dan i̱ riɛk biäm tɔm mëë dan ɛ cɛ wec bɛ lat, cɛ development bɛ lat. Kä lo̱k ɣöö yakɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Wään mi ya wä nä, ŋu mi ya wä lɛl, cikɛ ruac cɛ ruac thi̱n, lät ni lät kɔn la lät tɔrɔ ca lo̱o̱k kɛn. Ci ŋuɛn min cuil wä bä wä loc nä gan Bentiu dee kɔn la gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ Bentiu bä wä loc nä diɛn. Mi ya wur jäŋ nä bä wur nuɔ̱ɔ̱rä ba bi nä. Jɛn ɛ no̱o̱ŋ kɛn jɛ, lakin te nɛy liepä dee. Gar guur, ŋuɛn min cuil mäni yɛn supporter kɛ. La cɔl yɛn ɛ Joseph. Lim nɛ kä social media. Cäŋ nan bɛ tɛk kɛl kɔth kɛl mɛ kɔth ɛ kä ji̱ Bentiu, kä nuɔ̱ɔ̱r Bentiu, kä Western Nuer. A jɛn kac rɛ nhial kɛ jɛ mäni wee a wee one day, one time. Mi yɛ duŋ Gatluak Majiök. Cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk Bentiu bi na lɛt kɔɔriɛn. Kɛ this time bä gat Bentiu cikɛ liɛŋ. Ca ŋa̱c kɛn ɛ wen ɛ nɛ min dee kɛ nä a duɔp in diɛn. Mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ road. Long time, road ɛ nyaret, mal mi dit. Ɣän nɛnɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ dee kam yɛ. Ŋuɛn Miny Pil dɔ̱ŋ ci advantage ni jɛ ben ɛ walɛ dɔ̱ŋ bɛ ben run kiɛ muɔlä kiɛ nɛy liɛm ni jɛ. Bɛ lɛt kɛ bä tuɔk koc ɛ la cuŋɛ bɛɛr kɛ raan. La cuŋɛ bɛɛr kɛ raan ko ɣän min ciŋä gäy kä nɛ kɔn. Gaat ɣän tɛm mi ciŋä gäy ɣän appreciation ba na ba kam gat Jikäny. Eastern Nuer Jikäny ba kam kɛ gat. Appreciation ba kam gat Eastern Nuer Jikäny di. Kɔn kä kumɛ dan mɛ te kä kumɛ South Sudan ci ma kumɛ dan kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kumɛ kiɛ. Ji̱ raan bi na nä ciɛ muɔɔr bikɛ nä kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ kuändu mi cam mi la ji̱n. Ji̱n mi thilɛ ji̱ kuän kun a lɛ näk kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Nɛy ti te kä Greater Lɔw ti. Nɛy ti te kä Greater Lɔw ti. Ala Lɔw kɛ nyuan. Nakɛ ciɛ manikiɛn kɛ lɔarɛ kɛn. Thilɛ kä central government, thilɛ kɛ mi cɔal i̱ wazir kä central government kä Junub Sudan. Thilɛ kɛ wazir yäŋ ni kɛl. Ala gar nan cɔal i̱ gar jɔc ca go̱o̱r tɔ̱ nan cɔal di nä wɛɛdun ɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p thuaak. Which mean ciɛ ŋa̱t kä ko̱o̱r raan bi wazir nan la duŋ kumɛ jɛ nan la duŋdu. Mi la kam kɛ ji̱ Kiir. Ci wä ben kɛ party. Kɛn thilɛ kɛ wazir kä kumɛ Kiir nan kual support kɛn thilɛ kɛ kɛɛl yäŋɛ ni mi duŋ ti. Nɛy tɔ̱ dämɛ gaar kual lɔw lɛ nä di kɛn gaar. Ciɛ maar kɔn ni nuaar gaar. Lɔw wä tɔ̱ kual lɔw kiɛn la muɔth nin kiɛn kuak lɛ nä kɛ lɛ ŋu kɛn däm. Min na̱k kɛ naath dära wal gaar. Governorship. Jɛn an näk lɔw ni gaatkiɛn. A täämɛ jɛn ɛ dan ɛ te di näk thi̱n ci wun yal i̱ ma jup yɛl ben thi̱n. Ci Riɛk Ga̱a̱c ben thi̱n a täämɛ gat ma jiök thua. Cual i̱ ŋa Gatluak, ma jiök Gatluak. Kɛnɛ nɛɛkɛ ka group mɔ ka thi̱n. Go̱rkɛ wal i̱ Riɛk Ga̱a̱c cɛ jiääk a wee bä rɔ nyɔk ben. Kɛ kɔn ti mi tekɛ kɛ walay mi tekɛ kɔn ti ni bä ŋuan. Kɛn a kukɛ tëëdi mɛ ca lɛl a go̱ri central government nɔ, mɛ ca go̱ri kumɛ mi di̱i̱t ɔ. Mɛ ca go̱ri kumɛ mi di̱i̱t ɔ, ɛ lɛ ŋu kɛn kɛ lɔ. Mɛ wa gaatkiɛn bi näk kɛn kɛ wal ni mɔ, kɛ wal mɔ, ɛ lɛ ŋu. Nɛmɛ ɛ mistake kɛl kä gaat kɔn la gaat lɔk ti kɔn te kä central government. Ca gaatkiɛn dee nä kɛnɛ manikiɛn rɛy kɔn ti ni lɔɔkä da̱ŋ diɔ̱k kɛ wal i̱ kɛn ka buar mi ka̱m ɛn ɛn gaat. Mɔ dee nyan ɛ wee dee na rɔ̱diɛn wä go̱nyni kä central government i̱ na kulɛ nä kɛ ɣöö ca ji̱ ka̱m wudhiir ciek kɛ ta̱a̱ nan tekɛ Lo̱l Gatkuɔth. Lo̱l Gatkuɔth nä Eastern Nuer Jikäny. Kiɛ Nuääri diaal bä mäni ɛ Central Nuer ku Lɔw lɛ te thi̱n bä nä ɣä kɛ kuecä nɛ ɛ wudhiir kä national government. Ciɛ walɛ. Da̱k duɔ̱ɔ̱p bi cop bä, Nyanath tha̱rɛ Nyanath bä nä ɣä Gaa-jiök kɛnɛ Lɔw kɛ Jikäny kɛ Gaa-jikäny nä ɣä kɛ Lɔw kɛ ji̱ Pan Jakä rɛw nä ɣä kɛ kuecä nɛ wudhiir. Wur mi la cuali former SG, nä ɣä Eastern Nuer Jikäny kɛ ɣöö jɛn ɛ minister kä national government. Nɛy ɛ ti kɛ nɛy ti na̱k kɛ naath ɛ kɛn kɛ thuɔ̱ɔ̱diɛn kɛ kuändiɛn nan ɛ kual ɛ cam ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ji̱n mi ti kä central government ɛnan ma bi naath dhil nä kɛ ɣöö ji̱n ti kuän. Ji̱n di na wä nä kɛ wal i̱ ɣän bi nɛy la wal i̱ bä la wal i̱ bä ciɛ maar ku lɔ näk jɛ. A buar mi jiäm te nɔ ka lat kɛ ciɛ maar na Lɔw. No. Ciɛ thuɔ̱ɔ̱r ruac. Yɛn Lɔw mi go̱o̱r yɛn thuɔ̱ɔ̱r. Ɛ bia gaatkun ɛ bia kɛ nä bia kulɛ yiëë kɛ kɔn gaar kun tin kɔn te dɔɔr. Kɔn rɔ̱dun go̱r wudhiir kä Kiir. Kiir mi nhɔk yɛ wä kɔn ɔ muc wudhiiri. Cuɔr na näk bäri kɛ wal mi dee ja̱ŋ wuɔr lɛ naŋ kɛnɛ Tuic kɛ Nyarweŋ kɛ Gawäär kɛn ji̱ Pangak. Kɛ ji̱ Pi̱i̱ dee naŋ kɛn. Wac nɔt ŋuɛ̈ naŋ ca ji̱thun tɛm thi̱n la yɛ rɔ̱dun bä nä däk yɛn dho̱rkun kɛ jɛ. Pa̱cdɛ kä yɛ bɛ la lɛŋ. Nɛmɛ ɛ mistake kɛl kä gaat tin kɔn tin la gaat Lɔɔkä. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ gaat Bentiu kä kɔn tin da̱ŋ bärɔw. Kɔn tin da̱ŋ bärɔw gam guic yɛn ɛ gaat nakä na gaat ni gak kɛ wali nyɔk. Nakä na kɛ wali kɛnɛ security advisor. Gaat Bentiu. Gaat ŋu yan jɛ thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱r da̱ŋ rɛw tɔ. Mi nä kɔn gaat kɔn. Mi nä kɔn gaat kɔn. Kɛ jɛn mi ciek kɛ nɔmɔ kɛ jɛ ɛ lɛ ŋu. Mi nä kɔn gaat kɔn kɛ walɛ ni kɛ jɛ ɛ lɛ ŋu mi dee kɔn dhɔ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ŋuɛn min ti̱i̱l mɛ dan mi ɛ wur mi thuɔ̱ɔ̱k mi cɛ jiɛn kä walɛ derɛ lɔ luny kä walɛ dee yuɔ go̱ri national government kä central government dee rɔɔdɛ go̱r wudhiir thi̱n. Mi cɛ kään a lɛl naŋ la dee dee wä moc kɛ guɔ̱r kɛ tiɛ kɔn ya ka̱m jɛ derɛ la wä la dee derɛ wä yiëë kɛ a i̱ ɣöö. Cɛ wä luny jɔk kɛ go̱o̱ri bɛ gat ben tiɛ bi nyɔk näk kɛ wal. Tɛ rɔ gak gɔw kɛ kɔn gar ji̱ bɛ tiɛw yɛn lɔw. Ruac mɔ thuɔ̱k gar mi yan wee guic. Jɛn kuac lar wen ni ɣän gat appreciation dee kam Eastern Nuer Jikäny. Ku ji̱ raan mi ni ɣä gatkun kɛ kuändu mi ca i̱ moc kɛ kuän mi duŋ di̱i̱t. Mana okay ciɛ nhɔk bi gatkun bikɛ nä already. Lakin one time bɛ rɔ kulɛ wä turn to you. Ɛ nyɔk. Kä ɣä yɛn gaat Nuäär diaal ɛ kɔn wun ɛ bɛ luny kä yɛn. A nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ a gɔaa wen ɛnɛ i̱ yɛ raan bɛ dhil ŋa̱c wen mi nan i̱ latkɛ a gaarä kɔn gaarɛ ti la ji̱ Western Nuer. Kä wali ca gat Bentiu ca dap a bi näk kɛ wali. Gat Bentiu ti kɔn te kä kumɛ lɛ a rɔɔdu lɛ go̱o̱r ku dhi̱i̱ri. Gat Lɔɔkä tin kɔn te kä kumɛ gat cuarɛ gat Lɔɔkä cuarɛ kɛ näk kɛ wali. Lɛ a rɔɔdu lɛ go̱o̱r ku dhi̱i̱r gat. Bia Lɔw lɛ bi näk kɛ jɛ kä Kiir. Kiir mi nhɔk yɛ yɛ wee moc wudhiir. Yɛn ji̱ Bentiu mi nhɔk Kiir yɛ yɛ moc wudhiir. Yɛn Lɔw mi nhɔk Kiir yɛ yɛ moc wudhiir. Bia na cu näk din garɛ kɛ thuɔ̱k. Lol Nyakiɛɛr mi näk kɛ Lɔw tɔ kɛn ɛn Jikäny nɔ nɛmɛ ko la jiön na Lɔw tɔ juɔyɛ kɛ. Kuak kam mɔ ba mat. Ɛ ba mat ni kä ma Lual Ga̱a̱k wee nɔmɔ ba mat ni kɛ köpɛ nɔmɔ bi jɛ te ni kumɛ thi̱n. Thilɛ riabol mi go̱n ɛ thi ma wee wudhiir. Ɛ wudhiir. Mi te kä rɛy ma liɛŋ kɛ rietdɛ ji̱n walɛ ba riet liɛŋ ku ka wä kuan mi raan ku nyuɔ̱th nhiam kiɛɛr. Ciɛ mi dɔr kä cikɛ dɔr ɛ puc. Kɛ ji̱n walɛ mi la go̱n wä bi gaat muɔr wä näk bi gaat dämuɔr kɛn gaat muɔr bi wä näk kɛ walɛ ma ci pɛl. Ti̱ti̱ kɛ ti go̱o̱rä wen ɛnɛ dee kɛ kam yɛ. Ji̱ ram nan go̱o̱r bɛ rɛy. Ɣän lunyni jɔk bi ŋä bi nyɔm mi kuɔ̱ŋ ɣaat mi tɛkɛ rien mi dɔ̱ŋ di̱t bi lar nɛ kɔn. Nhɔakä ji̱ mi tɛk rien di̱t bi lar nɛ kɔn nhɔakä ji̱ wä bi bɛ rɛy. Lakin bä jan ni dik yɛn guɔ kui̱kɛ kɛ ɣöö cä jäny ruac ɛlɔ̱ŋ. Bia tekɛ mal, ba rɔ̱dan nyɔk jek run, bia ŋä nyɔk kɛ go̱o̱ri run kɛ thaw mi cɛ kɛ thaw ma payɛ yɔ tuun ɛ ruacdan ɛ. Ɛ ɣän gatdun la nɔŋ yɛ thok läri kɛ man wä diaal TV, bia tekɛ mal, kuäär mal a puɔth yɛ, den diɛw mal mi gɔaa lɔŋ. Nɛɛrɛ yɛ yɛn diaal, yɛn gan maarä diaal, mamanä diaal, nyiɛ maarä diaal. I miss you all, yɛn diaal gat. Cä yɛ miss yɛn diaal. Banɛ te kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ a wɛk kɛ wä nhiam. Dee jiɔni yɛn ɛnɛ kuäär malä a puɔth yɛ kä tin diaal kɔn cia naŋ, tin cia liɛŋ kä ɣä. Bia tin kɔn ŋäc yɛn kɛ la thuɔɔk bia kɔn la thi̱n. Kuäär malä a puɔth nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, banɛ rɔ̱dan nyɔk jɛ kɛ run kɛn thaak ni jɛ kɛn thaak ni te ri. Bye bye.